¿Cómo andan, gente linda? ¿Cómo andan? Estoy acá de vuelta en un nuevo capítulo de Never Die to Die. Estamos acá con Lena, así que vamos a ver qué onda. Sigue esta nueva serie que estamos haciendo juntos. Así que bueno, nada, gente, espero que les guste. Se va a llevar la sorpresa de que los zombies corren más rápido. ¡No, que corra, amigo! ¡No, amigo! ¡Me lo va a romper! ¡Rompelo todo, Lena! ¡Rompelo todo! No, amigo. Sí, está en dificultad de mente. Confirmamos, gente. se, re... se enteró por las malas de que corrían demasiado rápido. Corren un poquito más rápido ahora. Se enteró. Veo, dice. Me gustaría tener linterna porque no se ve algo más. Cerrado. ¡Opa! ¡Ay, le re, amigo! Le saqué la cabeza. Me salió crítico. ¡Vamos! Ojo, gente, que ya empiezo a pegar crítico. Ojito, ojito. Ojito al piojo, piojo. ¿Qué decía, no? Decía, ya está. Perdón, gente, hoy me levanté. Huevos y tocino y café. Vamos. Uh. ¿Hola? Me caí. No, boludo, ¿Y ahora qué hago? ¿Cómo subo allá arriba? ¿Hola? Se cae ella. No. Uy, no. Uy, me trabé, amigo. No la puedo ayudar. Amigo, ¿cómo llega hasta acá? Va, sí, ya sabemos cómo llega hasta acá, ¿no? Pero ahora... ¿Se cayó algo? A ver si yo... Vamos a ver si puedo subir. Eh, eh, es que estoy encerrado. Estaba perdido, gente. Ah, mirá que se puede... ¿Me puedo llevar la antorcha? Sí, me puedo llevar la antorcha. Oh, justo necesitaba un poco de gasolina, iba a decir. Algo para alumbrar. Se complicó un poquito. Tratar de salir. ¿Puedes salir? Lena, pero te van a hacer un sanguchito. ¡Te van a hacer un sanguchito, Lena! ¡Corre, Lena! No, pará, amigo. Pará, está enojado este muchacho. La van a matar a Lena. Pasé nivel 6, bien. ¡Ay, Dios! Bien. No se puede... Bueno, nos vamos a morir, bro. Le subí mucho la dificultad, me parece. Uf, qué
quedó... Que... Se salvó. Bien, bien, bien. ¿Dónde está? No la veo. ¡Ah, se tiró al agua! ¿Está abajo del agua? No. Sí, está abajo del agua. Ah, bueno, se curó. No tengo nada para curarme, ¿no? Bueno, si como unos tocinos... Ah, sí. Tengo un par de pastillas. Eso me curan un poquito, gente. Me hicieron zambuchito y cayeron de todos lados. No, amigo, igual lo que corren. ¿Se dan cuenta de lo que corren? Rompe la puerta. Rompe la puerta y se lleva un flechazo. Allá. No, boludo. Ah, mira, se podía haber entrado por acá. También. No, está on fire, Ojo que Elena está on fire, está pegando una banda con esos puños. Una locura, brother. Más madera, me sirve una banda la madera en realidad. Ah, bueno. Bajá si podés. Ay, te pegó justo. Uy, no, pero corre. No, pero sí. Ah, bueno, mirá, Elena. Mirá, Elena, te van a matar, Elena. No. Es que sí. Aprovecho que estamos limpiando. Ay, boludo, se me trabó el juego. No, Elena. No. Es que sí, tenía que haber corrido, no. Acuérdense que... mirá el loot. Oh, oh. ¡Oh! Botiquines. ¡Ay, por fin! Sí. Sí. Sí, nivel 5. Nivel 5, ¿verdad? Nivel 5. Tenemos que curar todo. Me curo. Y para tomar no tengo. Ah, sí tengo agua. Bien, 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 gente, bien. Me sirve. Bueno, terminamos esta misión. Carne chamuscada. Esto me lo llevo. Esto también. A ver. ¿Qué madera? Sí, un poquito. Bueno, gente, tenemos todo. Volvemos ahora. Primera misión hecha. Papel sanitario. Eso que no nos sirve. Opa, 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 opa. Espero, gente, que le esté molando. Creo que va por Lena. ¿No? Sí, mira. Lo que la acabo de pegar. ¡Qué puntería que tengo, señores y señoras! Patatas. Opa. Pido otro galleta. La carne esta no me sirve para nada. Tengo sed de vuelta. Tómate una agüita. Qué locura. No sé si vieron ese golpe. Fue una locura. Uy, estoy regordo. De día y de noche tienen la misma velocidad, gente, así que... Olvídense, o sea, es lo mismo si hacer misiones de noche, de día. Igual de noche no se ve nada, ¿no? Pero opa. Opa, opa la papa. Una revista más de bates. Vamos. Hay un zombie allá. A ver si le pego.
Ay, le pasó por al lado, mío. Hay otra gaviota allá, mira. Es un feral. Bueno. No se ponía más. ¿Cuánto le ha puesto gente que le pega el cuervo? Mira. ¿Lo maté yo? No. No, no lo maté yo. Tenemos 140 plumas, gente, para hacer saeta morir. Para la horda, me gusta, me gusta, me gusta. Ya está terminando el día 6, gente. Así que viene la hordaza dentro de poco. ¡Ay, Lena! ¡Lena! Ah. No, va a pasar, boludo. ¡Lena! ¡Lena! ¡Volvé, Lena! ¡Volvé! No importa, no importa, yo la salvo, yo la curo, yo la curo. Amigo, eran 3. Se me meten hasta la cocina, amigo. Ay, le re. No, no me rompa esto. Rompe esto y nos morimos los dos. Ah, Dios, lo que tengo que hacer. ¡Lena, vuelve! No, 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 no. No, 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 no. Pará, desubicado. Uf. ¿Están muertos? Uf. Para la que no entiende, gente, Elena estaba afecada y casi nos morimos los dos, pero... ¡Ahí vuelve! ¡Ahí vuelve! ¡Qué timing! ¡Qué taco! ¡Es increíble! Ah, no, no volvió, no volvió. Se giró un poquito para ver qué estaba pasando. Casi nos morimos. Te decía que soy muy habilidoso yo. Ah, yo digo, ¿what? Ah, bueno, mirá de dónde puedo agarrar la saeta. El que estaba acá se me metió hasta la cocina, hermano. Casi nos morimos. Ah, voy avanzando con esto. Un poquito. Ah, viste que hacía. Tenía los re problemas. Ay, por Dios. Hay más gente. Estoy a punto de pasar esto a adoquines. No, me estoy quedando sin madera. Debo pasar a adoquines. ¡Pará, loco! Bueno. No me dejan en paz. En la nariz la tenés la flecha. Toma, sentate. Ya, levantate. Are you there? Pero pará, ¿cuántos son? Pará.
Ah, bueno, ella lo hizo la primera. Sí, sí, y sí. Y no, ¡no, amigo! ¿Qué me sido? Necesitaría... Uy, buenísimo. Necesitaría tener un arma también. Me parece, ¿no? ¿Qué dicen ustedes? Bueno, gente, ya estamos volviendo a la base, a prepararnos para la horda que se aproxima. Así que espero que les esté gustando, gente. Los dejo con la horda. A ver si puedo llegar a casa, ¿no? Porque esto está medio... No me gusta meterme por ahí. Me parece que es medio complicado. Uf, casi. La picada, te fue el picado, gente. Dale, que tenemos que volver. Empieza a las 10 y son las 8:30. Bueno, gente, arrancamos. Empieza la horda en breve. Así que tenemos esto. Vamos a cargarlo. Con las otras bombas acá. Che, Lena, empezó la horda. Necesito que me ayudes. Lena. Lena. Oh, está rompiendo ahí, amigo. ¿Por qué rompen ahí? No. ¿Por qué se juega ahí? Maravilla Martínez, me dicen. Estoy haciendo maravilla.
Claramente hice algo. Hice mal la estructura porque se concentran ahí. Vean. Claro, eso es cemento. ¡No, amigo! ¡Oh! Se está complicando un poco las cosas. A ver si me pongo acá y se juntan acá. Así Lena les puede pegar. ¡Ah, ya! ¡Está, amigo! ¡No, amigo! ¡Me caí de vuelta! No, no, estoy hecho un banco, ¿no? Hoy estoy hecho un banco. Ay, explotó demasiado rápido, ¿no?
mío, pero... Pero ¿por qué se juntan ahí? Igual, no entiendo. Estoy quedando sin bomba. Ah, mirá, me rompieron el bloque de ahí. ¡No! ¡Me van a romper, amigo! No. Lena. Lena, ayuda. Ayuda. Lena. Lena. Lena, ayúdame, amiga. No me muero, boludo. Bueno, gente, espero que les haya gustado. Mirá como me dejaron la estructura antiorden. Espero que les haya gustado, gente. No se olviden de darle like y suscribirse. Así que, nada, gente, espero que les haya gustado. Adiós. It's all about humanity.